Асхыс аймааның Пулоннығ кӧл аал чӧбі орындағы чуртағҷыларның кирексіністерін паза чуртас оңдайларын чахсыландырар ӱчӱн удаа хазна паза республика программаларында араласча. Кӧзідімге, мында «Арығ суғ» хазна программазы толдырыл парған. Анаң пасха республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозының грантына 2021 чылда саблығ істенҷілернің паркы пӱдірілген. Пӱӱл олох марығда аралазып, аал чӧбі ӱзінҷі орынға сығып алған. Амды ол ахчанаң тузаланып, Ӧӧк Ахсы аалҷахта наа спорт ачығын пӱдірерге чарадылған. Чонға кирек проектте 1 миллион салковай грант ахчазы хорадылар, ағаа хоза аймахтаң 130 муң паза орындағы бюджеттең 100 муң салковай пирілер. Анда полар хоккейная площадка, волейбольная сетка полар, многофункциональный. Пістің анда ікі этап. Первый этапта вот пу чыл итчебіс, 23 чылда ол ограждение, вот хоккейный, ну, хоккейная коробка, ворота хоккейные и волейбольная сетка. Ікінҷі этап пістің 24 чылда запланировано. Анда полар баскетбольный, баскетбол полар и спортивный тренажёрлар. Андағ площадка піске кирек, палалар пістің мында кӧп, пылтыр пістің глава Мамышев Виктор Михайлович теен вот андағ программада участвовать полып аларға, анаң, ну, аалдаң сходта чоохтасхабыс и решили, что пу спорт площадка идерге. Ӧӧк Ахсы аалы республиканың ырах ааллары санына кірче. Ол Палғаннар аалынаң 30-ха чағын километр ортах турча. Мында 200-ке чағын чуртағҷы саналча, ол санда 30 азыра пала пічікке кирілген. Час хоостыра кӧрзе, иң улиина 86, иң кічиине 1 часта толғалах. Аалда школа, клуб, ФАП паза библиотека тоғынча. Садығ туразынаң почта чоғыл, автобустар даа чӧрбинчелер. Че андағ даа полза, орындағы чуртағҷылар чуртастаң халбасха кӱстенчелер, олар чирде тоғынчалар паза малларнаң айғасчалар. Пістің чахсы аал, дружный аал, чииттер кӧп мында, малдаң матап айғасчалар, хойлар тутчалар, хуторлар пістің кӧп. Тоғыс чоғыл, пістің только школа, клуб, вот больница, библиотека. А пасхалары прай малдаң айғасчалар, чииттер сырынчалар. Республиканың ырах паза кічіг аалларында чонға тузалығ программалар чуртасха кирілчеткені уғаа чӧпсіністіг танығ полча. Олар аалларзар чииттерні тартчалар, чуртағҷыларның сурыныстарын толдырчалар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.